unas pinturas que voy a hacer un slime verde, un poco de brillantina dorado, porque como esto es amarillo lo quise hacer dorado, y una cuchara, y el último ingrediente, el Tide. Les recomiendo mucho el detergente Ariel en agua, en líquido, para que, como Tide, para que se haga muy bien el slime. ¡Comencemos! Yo estuve tratando muchos días de hacer un slime, pero nunca me ha salido. Y una amiguita mía, que se llama Cali, me ayudó a hacer un slime. Yo creo que así de pegamento está bien. Chicos, ahora vamos a proceder con la pintura. Y yo sé qué color va a quedar. Un color verde. Le pueden echar cuanta pintura ustedes quieran. Yo le voy a echar así de azul. Y le voy a echar, ya verán cuánto amarillo es. Lo voy a echar. Ya. Miren, chicos. Miren, chicos, cómo va quedando. Está verde. Hay que tener mucha paciencia. Aunque esto pase la mano, hay que seguir revolviendo. Y ahora se la vamos a dar el detergente, así que dejamos el bol aquí y nos vamos con el detergente. Chicos, yo soy Hulk. Ya. Soy Hulk. En realidad soy una niña y como esto es azul y hay pintura azul y amarilla, así que le he hecho un poquito más de amarillo para que no cambie de color. Ahora hay que echar un poquito. Bien, chicos, ya casi está muy pegajoso, miren. Y ahora hay que echarle otro poquito más de detergente, Tide. Además, esto es Tide en líquido. Chicos, ya una vez que se despega del bol, ahora hay que cogerlo con la mano y amasar. Chicos, estoy sosteniendo un moco. Chicos, yo nada más apreté y salió una burbuja. Aún. No quiero. ¡Ah! No quiero en el doble. También lo podemos amasar en el bol, pero yo lo quiero amasar en la mano. Miren, chicos, ya casi se despega. ¿Ven? Se está pegando a mí porque aún no está listo, pero este es como verde. Esto es súper divertido. Chicos, perdonen, tengo un moco verde. Chicos, tengo un moco verde. Chicos, ya que tenemos nuestro slime ya así, es hora de cogerlo con las manos. Y lo hice verde por el día de San Patricio. Ya que está así. Uy, miren por adentro, qué lindo. Miren qué lindo por adentro también. A ver, déjenme hacer otra vez. Miren. Y se ve burbuja. Siéndole así. Chicos, la magia del slime es poniendo el activador correcto, que es el detergente, que es Tide o Ariel en líquido. No puede ser Ariel en polvo porque luego se quedan los colores esos o no salen. Y por eso yo estoy usando Tide, que es el mejor que mi amiga ha encontrado en la tienda.
ya no se pega a las manos. Lo vamos a decorar con la purpurina, que es dorada, porque como el slime en tubo amarillo yo quise ponerle dorado. Pero hay que abrirlo primero porque lo voy a poner primero en el centro. Soy poco, como les dije. Yo, miren. Y ahora, sprinkles, sprinkles all around, sprinkles, sprinkles all around. Chicos, hasta aquí el video de hoy. No olviden compartir, darle like y share. Espero que les guste su slime. Adiós.